Hej, isiginnaartoq, tallimanngornerummat aqqusaaq aallarteqaaq. Pisarnertullu saniatigut SMS-ikkut peqataasitsinerit ingerlatissavagut. Tassani 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqut 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqqut 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsineq naappat 1717-imut SMS-ersimasut akornanni eqquisut nalunaarutigissavagut. Eqqaamallugu Tusass kontuit immersimanissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut tiliumut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqqusaaq aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Sapaatip akunneraassiit taamaaserikatappoq, unnummullu aallakaatitsinitsinni aqqusaartussarput maanga Nuummut tikinnikuummat peqatigaarput. Neriuppugullu ilissi isiginnaartusi aamma peqataalluarumaartusi. Maani aallakaatitsivitsinni pulaartorput, tassa aqqusaartorput, annerusumik sammisussaavarput. Ilissilu pulaartutsinnut apeqqutissaqarussi. Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV iserfigeriarlugu peqataasinnaavusi. Aallakaatitsinitsinni videonik nuannersunik qujanartunillu takusaqartarumaarpugut. Aallakaatitsinerpullu naammassiartukannileriarpat pulaartorput, tassa aqqusaartorput, sukisaarsaartilaarumaarparput. Aqqusaaq aallartippoq, isiginnaarluarisi peqataalluarisilu. Unnummullu aqqusaartussarput tikinnikuuvoq oqareernittut tikilluaqqulluaannarniartigu Ilulissaninngaanniit Aakattak Karl Sandgren. Tamassa. Oj. Aakattak, Nuummut tikilluarit. Qujanaq. Immaqa aallartivinnginnitsinni Aakattak kinaavit? Ja, tassa Aakattak Karl Sandgren oqareernittut. Kisianni tassa Aakattamik taaguuteqarpunga, aamma Kaalimut qisuariarneq ajorput, taamaammat Aakattaavunga. Taava tassa Ilulissarmiuissuuvunga, taamatut oqartarpunga, tassa 44-nillu ukioqarlunga. Naatsumik. Aakattammut inuulluaqqusilaarusukkussi apeqqutissaqarussiluunniit Facebookimi quppernerput piareersimavoq, atorluarniarusiuk, kingusinnerulaartumik taakkua sammilaarumaarpagut. Assinik aamma takutitassaqarpugut, pisarnertut taamatut meeraanerit inuusunnerugallarillu aqqusaartakkatit, taavalu ullumikkut sualummillu aamma siunissami takorluukkatit eqqartulaartussaavagut. Aakattak, ulluinnarni namminersortuuvutit, kisianni aamma hotelbranchip iluani aamma sulinikuuvutit. Taakkua tikikkumaarpagut. Siullermik inisseqqaarusuppara una, immaqa amerlasuut eqqarsaatiginerluunniit ajorpaat, uanga eqqarsaatigineq ajorpara siornatigut isumaqartarnikuugama tassa aterigiit Aakattak. Sooruna Aakattak? Ja, tassa Aakattammi angajuma atsernikuuaanga Aalaannip. Immaqa qaammataannarmilli utoqqaassuseqartunga. Tassa arlaata anaanami immaqa oqartarsimagaminga Aakassak ila. Taamatuusak. Taava angajuma marluinnarnimmi ukioqarami imaluunniit ataaseq kutalluni Aakattak. Taava tassa kuisinngitsungaluunniit suli Aakattanngornikuuvunga. Taamaammat kuisikkaluallaramaluunniit Kaalimi taaneqarneq ajorpunga. Suu. Kaalerpassuugami aamma nunatsinni. Suu. Maamma. Kaali, salloq. Kaali qanoq, Aakattak, qatanngutit eqqaatsiarpat tassuunnguaq takulaassavagut. Kisianni meeraaninni illit aamma allarpassuartulli aamma meeraaqatitit, ikinngutitit initoorujussuusimassapput. Assimik uani takoriarutsigit immaqa nunarsuarmi qeqertami minnersaanut immaqa tammaarsimaartusi. Ja, tassa imaattoq, una tammaarsimaarluta Ilulissat Avannaatut Taseraasani atuaqatigullu. Tassa uku atuaqatikukka ukiut isikkannilissuit uani isumaqartorujuit. Taava tassa una assinnguaq takutikkusunnikuuara, tassa una uanga Talerpallermiippunga, taava tullerivara Alfredimi atilik, tassa taanna qaatunnatali kammassuara Alfred. Tassa maani massakkut aamma Nuummiippoq, unnuaq spilleqatigivara unnuup tungaanut. Suu. Suu. Taali. Ajunngilluinnarpoq. Meeraaninni tassa aatsaannguaq eqqaatsiarpatit qatanngutit, ima aalaanni angajut eqqaatsiarpat. Qatanngutigiit arlaqaaluppusi, una assi takusassarput tassa qatanngutigiullusi pingasuullusi uani assilisissemavusi. Soorlu kikkunukua uaniittut? Ja, tassa ilisarnalaarpasippunga immaqa, qeqqaniippunga uanga, aajukua tassa qatanngutikka, meeraalluta tassa najukkakka. Tassa ataatsimi aamma qatanngutaarpugut, unumi atilik Danmarkimiippoq. Ataatanninngaanniit qatanngutiga. Tassa aajukua qatanngutikka Ortukkut aalaannilu. Tassa uani angissutsigut allaanerugallarmata aamma Ortup aana nukarlerpaaq, mikineq. Tassa taanna uani ukiuni marlunni nukarliuvoq. Taava uani ukiuni marlunni angajulli aalaanni una anginerpaaq. Tassa ukiut marlukkaarluta nikingavugut taakkuulluta. Angissutsigut uani perfektimi immaqa. Aap. Fastimik rutineqarnikuusimapput taamani. Tassa suu, tassa taamaalluinnarpoq. Imaattoq. Anaanarsi Marie aamma assiutigaarput. Anaanat taavalu aajuna qeqqani aalaanni angajut nukkallu Ortu immaqa anginerulaalersimalluni ilaa. Naa, anginerulaalerneq tassa angisoorujussuanngornikuuvoq Ortu, aana talerpilliuvoq, aatsaannguaq mikinerpaaq. Assi una immikkut illit aamma eqqaamasarpat, sumiuna assilisaq? Ja, tassa uanni, uatsinni ataatsimuullatuarluta, ila aamma avissaarnikuugatta aalaanni sooq Qaqortormiuuvoq. Taava una tamaavitta attaavissuaq ininniilluta. Taanna assiliivoq immaqa ukiut marluk pingasut matuma siorna. Tassa aajuna anaanaga Maria. Takuat. Meeraanivit eqqaallatsiarnerani soorunami aamma meerarpassuit eqqaamasartagaat atuarfik. Illit Atuarfik Mathias Storchimik atuartuunikuuvutit. Atuarfik Mathias Storch eqqaatillugu suut eqqarsaat qaffakaakujuttarpat? Tassami ila massakkut oqariaravit Mathias Storchip atuarfik tipaanut allaat naavara. Tassa taamanikkut ilinniartitsisut nuannersut, atuartorpassuit aamma eqqaamavakka. Kisianni tassa taamanikkut immaqa massakkut eqqaalaassagakku, tassa taamanikkut inatsisit allaanerugallarmata ila immaqa tassami killeqannginnerulaarneq taanna immaqa eqqaasinnaavara. Soorlu ilaatigut, allaat ukiutoqqakkunni atuarfiit iluanni heksylertarnikuuvugut ila tamakkua. Massakkuugaluaruni ila immaqa Qanoruukkooreersimassagaluarpugut. Ja. Tassami suallalluni Qanoruukkoortoqarsinnaasut aamma iluaninngilat. Suu, ilumut. Taakkua immaqa eqqartorpallaassanngilaq unnuk manna. Ja, ja. Ingerlaqqilaassaagut, meeraaneq eqqartoratsigu inuusunnerulaarileravit pisimasut aamma eqqaajumaarpagut. Kisianni siullermik ilanngutassiami takusaqartaratta taakkua aamma takulaartussaavagut. Kisianni taamaatilluni massakkut 17-17-imut SMS-erluni allallugu aqqut et ingerlammat kiamitaava unnugu 15.000 taakkua eqqussavai, peqataalluarisi. Ja, oqareernertut Facebookip silarsuani pisut malinnaavigilaarlugit ilaatigut qujanartoqartarlunilu tupinnalaartoqartarmat. Aallakaatitsigaangatta ilanngutassiaq qulequtaqartoq Aka Ivalu takusaqarfigisarpagut. Arnat marluk naapinnerminni ullutsinni pisut Facebookillu silarsuani pisut sammillugit eqqartoreeruttortut. Aka Ivalu, qanormitaava unnuk manna eqqartugassaqarpat? Ja, BBL-ertikkusuit. Suna? BBL, Brazilian Butt Lift. Brazilian suna? Brazilian Butt Lift. Tassa nulut allisillugit ilusinitsinnerullugit. Nulut taava qanoq allisillugit? Suu, allisillugit. Botoxerlugit. Qanoq Botox alla. Qanoq? Allaavoq. Suugami Botoxi? Botox imaattoq soorlu ilaga uani eqisalunneqaruma. Imaluunniit imaaluguma uani eqisalunneqaruma. Taava Botoxertarpaat, taava eqisalunnerit taakku peerlutik. Kisianni ila vakaqula imaaligaluarumaluunniit nikinnaviannginnami. Taava imeqqiasarli. Ja. Taava Brazilian butt lift allaavoq. Soorlu. Soorlu qanoq? Uunga soorlu nulukka allisinniarukkit. Uunga soorlu. Uku orsut ila massakkut takusinnaavat marluusut kisianni ullut ilaanni pingasunngortaramik imaalillutik. Taava orsukka milluartaarlugit. Taava uunga iliorartillugu. Taava angisoorsuanngorlutik. Nuutiinnapajullugit. Suu? Nuutiinnapajullugit. Ilaapajuk. Eqqorma. Soorlu taakku Kim Kardashianikkut. Amiilaarnak taakkua niui amittuarannullu. Uu, kusanaarut. Kisianni ila uanga lægtertarama ajornavianngilaq. Immaqami. Suu, ugguuna anginerulissapput. Okay. Uagut taama orsukka angitigisoq taamaaliutikkaluaruma immaqa ingissinnaassagiga. Ingikkaluaruma nikorfangajalli. Nikorfangajalli. Naani. Ija. Brazilian butt lift. Tassa eqqaamasassaq. Ilami tupinnaq ilaa timip qanoq allanngortinneqarujussuarsinnaanera. Soorlu massakkut. Angutit arnanngorusukkunik, arnat angutinngorusukkuni. Ila allanngortiinnarsinnaavaa iviangilersillutik, nululersillutik. Ila tupinnaq tamakku. Torrak. Soorlu taakkumaanna, qanormaa ateqarpat sipisakkut. Anaa. Sipinikkut. Sipinikkut. Nå, aap, sipinikkut. Aap. Ila soorlu arnaq angut. Tassami ila, aamma ila tuluttut taaguuteqalernikuupput. Arnaq, arnatut misigiguni, aamma angutitut misigiguni, oqarsinnaavoq they, them. Imminut ilisaritissinnaavoq oqarluni, hi, uanga imaappunga they. Imaluunniit them. Taava soorlu uanga taakkuugaluaruma taava oqassagaluarpunga uanga they Eva. Ja. Taava illit they. Ja. Aka. They Aka. Taava oqarsinnaavunga them Eva. Suu. Kalaallisut taava qanoq taasarpaat? Ila. Soorlu immaqa. Uagut Eva ilissi Aka. Ija. Katorra. Taamaassimassaaq. Kisianni sipinikkut utaqqilaassavakka, taassajunnarsivaannaassiit. Tusaliivippakka qanoq ittoqarumaarnersoq. Immaqa. Immaqa taanna torrak. Pissanganaq. Ija. They, them. They, them. Naa, takula. Allagarsaarput. Sunamigooq. Nå, ukua ima reklaminaasiit takkuttut. Kisianni ila eqqarsaatigigaanni taakkua they, them. Taava soorlu ila uagut immitsinnut taaguusersortarpugut assigiinngitsunik. Taava soorlu uagut ila, uagut Eva. Taava sunaluunniit aterisinnaagukku. Taava soorlu uanga imaaliguma miatagooq. Dronningiuvunga. Aap. Taava dronningiussaanga. Ja. Illit oqarsimaguit dronningiullutit. Dronningimik taasinnaavakka. Aka. Ija. Taava ila uanga imaakkuma illit Akaanak Petrinaasutit. Taava Petrinanngussavit. Taamaappallaanngilaq. Taanna atuutinngilaq. Qanormi taava? Soorlu illit imminut isummat oqaatigukku taava taannanngussaatit. Kisianni illit allanut isummat oqaatigukku. Soorlu imaapputit taanna atuutinngilaq. Taava atuutissanngilaq. Uffam taava qanga kalaallit uagut atortagarput taaguusersuineq. Taava atorunnaarpa? Suna qanoq soorlu? Soorlu taaguusersuisarpugut assigiinngitsunik soorlu toorsuakkut, matukkut, usukkut, ila inuit imminnut taamatut taaguusersortarput. Taava atorunnaarpa? Uanga taamanikkut inuunnginnama naluara. Soorlu ataataga taasarnikuuaat Kaataq. Meeraallunigooq Kaatami pinnguarluni imminut ima anaasimagami Kaatamik, taava taasarlugu Kaataq. Taava inersimasunngorami, sanasunngorami, taava Kaatamik taaginnartarlugu. Qanormi ateqavikkami? Suulut. Siullermik nalusimagaluarpaa Kaatamik taaguuteqarluni. Taava kisianni inersimasunngormat kikkut tamarmik tassa paasisimagamikku Kaataq. Taava Kaatamik taaguinnarlugu. Taava taamaalilluni aallalerluta. Passinnissaramiuk. Taava sulisumut mittarfimmi oqarpoq: Aana passera. Taava sulisut takuamiuk. Aperikujullugu: Uu, Suulu Poulsenimik ateqarpit? Uu. Ilusimallugu Kaatamik atilik. Sunaaffa tupinnaq taamaassinnaasoq. Ilaapajuk. Ilaanni. Aa, nerinissaraanni eqqarsaatigikkumasaaraluariga. Nereqataarusuppit? Sutulerassi. Puisi kuulas. Aa, uanga taakkununnga ajorpunga. Taakkununnga. Tulliani. Ila, immaqa allanik. They, them, hej. Kaassasukkullu. Aka Vivallu eqqartugaa nuannerpallaaqaaq, maanna nangiinnariarutsigit taaguusersuisarnerit kingullertigut eqqartorpaat, soorlu torsuaq, matu, maani Ilulissarmiorpassuit soorlu 2 minutsi, equnga. Ilaalu ilanngullugit. Tamakkua nunatsinni pissutsit qanga pioreersut taaguusersuisarnerit illit qanoq isumaqarfigaagit? Tassami immaqa ilussi eqqarsaatigilaarutsigu ila taajutaannangajaagunarpugut. Kisianni tassa uanga tassa eqqaamaqulaartarpara ila, okay. Taaguusersukkatta ajorinngippatsigit taaneqartarlutik taamatut ajunngilaq. Kisianni soorunalimi ila terlinganinngaanniit taajorniarutsigit taanna allaagami. Aap. Suu. Sorpassuit taajutaasinnarpasipput. Suu. Aakattak inuusuttuuninni aamma assinnguamik nassarnikuuvutit. Taava inuusuttuunerit immaqa ikaarsaarfiginnariarutsigu aajuna asseq, Roskilde. Tassa Roskildertutit asseq takutinnerani assip qanoruna oqaluttuassartaliuna? Ja, tassa una, tassa Roskildertorujussuunikuugama Roskilde Festivali. Taava tassa Roskilde Festivalini immaqa nuanniinnerpaaq una sialliinnaavittorsuugami. Kisianni taamanikkut tassami soqutigevallaarnikuunngilara. Aamma taamanikkut inuuneq tassami annerusumik siumut eqqarsarnanga aamma inuunikuugama ukiorpassuit. Nuannariinnarpara kisianni kingumut qiviarluni aamma naamik ajupajuppoq. Aajuna seeqqunnut ila killillunga sialussuaq inuit angerlakaasut. Takuat. Taanna eqqaamaneqartarunarpoq inuppassuarninngaanniit taamani siallillarmat. Ja, tassa ullut tamaasa, suu. Inuusuttuuninni aamma immaqa ilinnut ullumikkullu aamma inuuninni toqqammaviliingaatsiarsimasoq tassaavoq aamma hotelilerineq. Ja. Una assi takusarput takoriarutsigu qanoruna oqaluttuassartalik. Ja, tassa una nattevagtiullunga, tassa 2005-imi Hotel Arcticimi nattevagtitut utaqqiisaa aallartinnikuuvunga. Taava tassa utaqqiisaa suleruttorlunga nuannersisikkakku. Taava tassa soqutigilernikuuara. Tassa inuk ammavallaartorsuunikuunngilara tulluutinngitsorujussuunikuuvunga. Tassami imatut inuit siuani sulinissaq. Kisianni uuma allanngortinnikuuaa. Taava tassa tassunga ingerlalernikuuvoq inuunera ila. Takornarialerineq, inunnik naapitsineq, kiffartuussineq. Immaqa nalusanni tassa soqutigisimassuara, nuannarisimassuara. Suu. Taamaammat tassa taanna assut takutikkusussimavara. Immaqa aamma kinguneqarpoq ila namminersortuutit qanormaa una siunnersuisartuusutimmaa una ila. Ja, tassa marlunnik suliffiutaarpunga ima siulleq tassa una, IWS Tours tassa takornarialerineq. Aasakkut. Taava tassa ukiukkut una siunnersuisarfik Inussuk Consultimi atilik tassa pikkorissaanerit siunnersuinerit assigiinngitsut tassani ingerlattarpagut. Suu. Suu. Taakku immaqa aallakaatitsinerup naalernerani aamma qanimut eqqaaneqalaarumaarput siunissami aamma immaqa eqqarsaasersuutertoqarsimassagunarmat. Ja, ja. Kisianni kingumut utersaaqqeqqaalaassaagut suli inuusuttuunerit immaqa nunatsinniinnaanngitsoq aamma pisoqartarnikuusimavoq, Danmarkimiinnaanngitsorlu, nunarsuarmi aamma angalasarputit, hotelilerisorsuunikuugavit aamma. Aap. Nunarsuarmioqataavutit, aamma nalunngilara paniit ilagalugu aamma angalasartusi. Ja. Kisianni una asseq toqqarsimasat takoriarutsigu sumiittusi una, kikkuususi una? Tassa inuusuttuuninni ila assinnik nassaartussaammat asserpassuaqannginnama, kisianni tassa una suli angalasorsuunngikkallarama tassa Grækenlandimi studieturerluta tassa una qeqqaniippoq Piitannguaq, tassa Piitannguaq aamma Arcticimi suleqatiginikuuara. Taava talerpilleq tassa Qaanngaaq, Qaanngaaq immaqa soorlu maanimiuugunartoq. Tassa Grækenlandimi qimataanikuulluta, ilagut tamarmik bussertuugagut iluatalluta qimataalluta sissameerujoortugut naalagarsiornata tassa. Aatsaannguaq oqaatigereerikkatta tassa taamanikkut tassa taamaakkami naalappallaarnanga malitaqarpallaarnanga inuuneq nuannarisorujussuunikuugakku ila. Tassa taamaammat taanna asseq takutilaarsimavara aamma. Suu. Suu. Iluarpasingaarami januaarip imaalinerani issersuaq ataani kiassiorpasittusi. Suu. Aakattak illit Facebookip silarsuani arlaanni videonik qujanartunik naammattorsisarpit? Ilaana tassa ullut tamaasa. Suu. Makkuunerusarput soorlu immaqa satirerit soorlu pissutsinut qujassuaatiginnittut. Aap. Ila ataatsimut oqaatiginnittut. Aap. Ila. Tassami tamakku qalaartuaannarpoq. Ja, ja, suu. Massakkut oqaatigilaassavara tassa SMS-erluni 1717-imut aqqut 1 allallugu suli peqataasoqarsinnaammat januaarsuaq imaluunniit kiamitaava unnugu 15.000 kronit eqqussavai SMS-erluarisi. Aallakaatitsinerit tamaasa isiginnaartartut videoliaannik, videotaannillu takusaqartartussaagatta. Periarfissaqarpusi ilissi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV immaqaluunniit e-mailerput aqqusaaq aajusaq knr.gl videoliassinnik nuannersunik qujanartunillu nassiussiffigissallugu. Facebookikkullu videonik nassiussisoqarnikuuvoq, videollu siulleq takusassarput ima oqaasertalerneqarpoq. Namminerooq uilluni tangajorsinnaavoq, inussiarnersumik nassiussisoq Arnaq Storch Aasianninngaanniit, nassiussaa takulaariartigu. Misilinnikuuiuk? Ja, misilinnikuugaluarpara kisianni uanga taamaalinnikuunngisaannarpunga. Aap. Una ilisaraara tassa kiiorlunga eqqaamasakka malillugit peernaammi ateqaruna. Aa, sunaaffa. Suu. Takuat. Filmiliortittoq taanna. Ja, filmiliortittoq. Tangajortoq. Ja, ja. Uisalluni tangajortoq. Aap. Takuat. Uattaaq misilinnikuuara. Ajornavinngilaq kisianni ersinartarami allaannginnami isit anillassasut. Aa. Kisianni ja, misiliarlugu. Videomut qujanarujussuaq. Videollu takusassatta aappaa ima oqaasertalerneqarsimavoq. Umiarsualiorfimmi Søby Værftimi sulitillunga umiarsuup inuttai Filippinerit uatsitulli qujanartussarsiortartuugamik uani filmiliaqqami nalinginnaq oqaluttuusaarlunga qungujutissarsiortugut. Inussiarnersumik nassiussisoq Enok Broberg Narsaminngaanniit, nassiussaa takulaariartigu. Taga ice, Greenland itu. You know, speak English, ah? Yeah. What two? Two. One me, two, two. Yeah. Two, two. Yeah, two, two, two. Yeah, lagamu, lagamu. Videot nassiunneqartut nuannerpallaaqaat, ilissilu aamma nassiussisinnaavusi, tassa Facebookitsinni periarfissaqarpoq atorluarniarisiuk. Aakattak, tassuunnguaq aamma eqqartulaartussavarput takornarissanik angallassisartuunerit. Aatsaannguaq video takusarput. Tuluttut oqalunneq, maani tuluttut oqaloqatigiinneq. Arlaatigut ilisarnartortaqarpa? Ilaana tassa ilisarnartortalerujuk. Tuluttut oqalussinnaavunga. Salloq. Ja, tassa ima aasakkut oqallorussilaartarpunga. Sungiusaataasartorujussuuvoq uanga. Aap. Tuluttut hunnorujuunngilanga. Kisianni tassa aasap ingerlanerani tassa ajunngitsorujummik tassa tuluttoortarpunga. Kisianni aamma naapittarpunga aamma inuit paasisinnaanngilluinnakkagut. Soorlu angallateriasaartarpakka soorlu kingullermik Maltamiut. Naluara sumiut oqalunnersut. Kamaattu, kamaattu, kamaattu isumaarlunga tassa angallannerlullugit. Taava tassa tikiukkamik. Thank you, thank you, thank you. Ila. Tassa paasinatalu uatsinnut. Aap. 2 timersuaq. Suu. Peqatigerujoorpugut ila. Illarnartuartartorujuuvoq, aamma nuannertuartartorujuuvoq, suu. Aakattak Facebookimi malinnaasugut aamma periarfissinikuuvugut ilinnut inuulluaqqusilaanngikkunik apeqquteqalaarsinnaasut. Taava isumaqarpunga massakkut una Facebookimi quppernerput qiviariarutsigu. Takusinnaavara, nassiussisoqarsimavoq tassa aajuna Hans Lars Steenholdt. Immaqaluunniit Hans Lars Steenholdt Facebookimi profilia atorlugu allattoqarsimavoq nukamik atilik. Aakattak ataataalluarnerpaaq Avarunamut. Avaruna ataatami Tumai atuarpai barnevognini. Ikinngutinnersumik Nuka Steenholdt. Nuka immaqa ilisarisimassavat. Taava uuma matematikkilaariarutsigu. Aajuna asseq Avaruna tassa paniit. Ja. Barnevognini seqinnisaanngikkuni sinilaartoq, ha? Aa, ja, imaattoq, uaniuna tassa assilinikuugiga inequgilerlugu kamikka qilerakkit aallaamasoq, taava kamikka qilererlugit qummut appakaateqqillunga sinilereersimasoq imatut. Suu. Taava tassa imaakkamiuna inequjuallaarsimavat immaqa angusisalaarsimasoq. Angusisarnerariarmassuk una assi takoreeriartigu aajuna assi aappaa nassiussaa. Aap. Tassa illit. Ja. Immaqa 80-it aallartilaarnerit aajuna barnevogniniunngiluaannarluni immaqa klapvogni taava. Ja, tassa aajuku eqqissisimaarujortutit. Immaqa nukamma aneerussivikassai. Taama mikigerpasitsigiikka. Suu. Alianaapput tassagooq immaqa Avaruna angusisarsimavoq. Nuannerpallaaqaaq. Immaqa ilanngutilaarsinnaavarput aatsaannguaq takusara, aarit, aana. Karina Johansen Olsvig aamma allassimavoq. Peqaara naapikkuminartoq inussiarnersoq. Namminersortuuninni ingerlalluarnissannik tamanik kissaappakkit inussiarnersumik Karina Johansen Olsvig. Ja. Inngutitit aat. Tassa una Nuka illortaajua taava una Karina tassa peqaara ulluinnarni Ilulissani aamma takusartagara. Aap. Karina qujanarujussuaq taavalu Nuka, tassa. Ila Ilulissat angivallaannginnami, ullut tamaasa takusarpugut immaqa uatsinnut. Ja. Taamaammat aamma pilluni, soorukkualoornaajaqa. Tassa Ilulissani ila suli illoqarfiarannguugatta. Tassami. Aatsaannguaq paniit takullatsiarparput barnevognini sinittoq. Ullumikkullu aamma inuuninnut initoorujussuuvoq pingaaruteqarluni soorunalumi. Isumaqarpunga una asseq nassarnikuusat panivit assinga takulaassagipput aajuna tassa Avaruna. Sumiittusi una? Tassa Mallorcamiittugut, Alcudiami. Immaqa una ukiut marluk matuma siorna. Tassa Avaruna massakkut 10-nik ukioqarpoq. Uani naluttarfimmiilluta tassa. Assilitikkatta naluttarfimmi sulisuminngaanniit. Suu. Tassa Avaruna ilaana, tassa inuunera allamik oqarfiunngilaq. Qassinik ukioqarpa? Tassa qulileeqqammerpoq oktoberimi ukioq manna isikkanilinnik ukioqalissaaq. Suu. Takuat. Tassa paniit nunarsuarmi angalaqatigillattaasarpat aamma nalunngilara oqaluttuatsiariarit oktoberimi aamma Halloweeneriarnikuusimallusi, Mallorcamuunngitsoq. Joo, joo. Aamma Mallorcamut. Ja, tassa panimma Mallorca nuannarisorujussuugamiuk. Tassa Halloweeneriaratta, Mallorcamut, resorteq, tassami, Tema Resorti. Ullut tallimarsuit Halloweenerpugut. Suu. Taava tassa oqariarut ila paniit angallattarpat tassa immaqa aamma nunarsuarmioqataanissaa pingaartillugu, takusassarpassuarnik ulikkaarpoq. Soorunalumi immaqa aamma siunissami nunatsinnut tikittartussat amerliartuinnarmata immaqa aamma nunarsuarmioqataanermik misigitinnissaa pingaartippat. Pissutigalugumi oqatsiarnittut takornarissanik angallassisarputit. Ja. Assiuteqarpugut, una asseq siulleq takoriarutsigu tassa qanoruna oqaluttuassartalik. Tassa takuneqarsinnaavoq tassa iluliarsuit. Taavalu una umiatsiannguaq angallassissutigisartagara. Tassa angallassisarpunga uuminnga piffissaqartillugu taava piffissaqanngikkaangama tassa Mikaelikkut makkua angallassisarput uuminnga. Tassa una taaliuvoq, arfineq-marluinnarnik ilaasoqarsinnaagami. Taava tassa nuannaartarpunga sisamannguanik ilaasoqaraangama. Kisianni tassa uanga ilaasorisartakkakka tassaanerupput, tassami ilaqutariit kisimiikkusuttut. Assi aappaqaraluarpoq aamma takussavarput aajuna. Ja, tassa Assimi uani ersarippoq illiusoq. Aamma immaqa oqaasertaliilluarpasippoq. Qanoq oqartarpat, et billede fortæller mere end 1000 ord. Tassa ilumoorpoq. Iluliarmiuissuup uani takuneqarsinnaavoq. Ilulissat maani saavani iluliarsuit akornanni umiatsiartoq. Ila aasakkut tassa immami inuuvunga uanga. Nunamut innariartortarpunga immaqa taamatut oqarluaannaraanni. Suu, tassa. Tassa. Suu. Torrappallaaqaaq. Suu, tassa taamaappoq. Asuki. Tassa immami inuuneq, iluliarmiorpassuit tassa aamma aalisarneq, tassa nalinginnaasorujussuuvoq. Ullumikkut inuunerit, takornarissanik angallassisarputit, namminersortuuvutit aamma, siunnersuisartuuvutit. Siunissaq eqqaariarutsigu, tassami Ilulissani aamma mittarfissualiorput takornariaqarneq immaqa aamma annerusumik ineriartupiloorpoq nunatsinni. Illit siunissaq qanoq takornarissat eqqarsaatigissagutsigit qanoq takorloortarpiuk? Tassami ila una pingaartittorujussuuara takornarissat nunaqavissuninngaanniit angallanneqarnissaat. Pissutaasut tassani marluupput tassa. Ila angallassigaangatta suut sila pissusai ikkarlii suna tamaat pinngortitaq pissusaa nalunnginnatsigu uagut. Taamaammat tassani tassa isumannaallisaanik pillugu tassa inissaminiiginnarpoq. Taava kisianni aamma una nammineerluta inuunerput oqaluttuarissussaagatsigu ila. Taamaammat tassa isumalluartorujuuvoq oqarsinnaavungalu tassa isumannanngilagut Ilulissarmiut, Ilulissarmiut ila piumassusaannaagamik. Taamaattumik taanna torrallassaqaarparput ila. Siunissaq. Ja. Suu, pisariaqarporlu aamma immaqa uku nukarliunerulaat nangitsisussat aamma ilinniartilereernissaat, soorlu una assi takoriarutsigu tullinnguuttoq siunissami immaqa aamma oqaasertalerneqarsinnaavoq. Ja, tassa aamma uku uagut akisussaaffigut, tassa una paniga kammannguanilu, panu. Uagut akisussaaffigut ingerlatitseqqissalluta, ila piumappata, siunissami takornariartitsisorusuppata, uagut tassaavugut akisussaasut ilinniartissallugit. Ila tassani akisussaaffik annertoorujussuuvoq, uagut anaanakkutta aatakkutta ilinniartereernikuuaatigut. Taava tassa uagut, taava tassa ingerlateqqissuarput taava taanna, ila. Taamaammat pisariaqartorujussuuvoq arlaannik ingerlataqarnissaq, tassami immaqa qallunaatut taallugu tiltageqarnissaq ila. Ja, meerartagut qanoq ilinniartissuagut. Ila programmeqarnissaq. Tassa taanna pillugu aamma taamaammat aamma massakkut suliffeqarfimmik aallartitsivugut Ilulissarmiuulluta tassa nunaqavissut ila oqarusuppungalu tassa nunaqavissumik oqaraangama inuipparujuit isumaqartaramik kalaali, kalaali. Kisianni tassa nunaqavissumik oqaraangama tassaavoq tassa Ilulissani tassami, Ilulissat eqqarsaatigaanni Ilulissani nunaqarusullutik uummamminnik ila, toqqaanikut. Tassa taakkuupput nunaqavissut. Nunaqavissut, Ilulissarmiuugatta Ilulissani najugaqaravit immaqa Ilulissat eqqarsaatigaanni nunaqavissut. Assip takusassat tullia una. Tassa kangerlummut saallutik assilisissamapput aajukua. Nangeqqiinnariarutsigu immaqa nunaqavissuuneq, taavalu immaqa takornarissat eqqarsaatigigaanni Ilulissani kangerluit nalunngilluarnissaat qanoq pingaaruteqartigippat? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq, soorlu aamma pingaaruteqartorujussuuvoq, soorlu immaqa kangerluit pulatersimanngikkaanni pulannginnissaq, tassami ila makkua ikkarluppassuaqarami. Nalunngilluinnaqqissaartariaqarpoq ila aamma tininnerani, ulinnerani. Suu. Tamakkua qaqugukkut qarsutassaasarpat, qaqugukkut sissuigassaasarpat, suna naleqarissuarput. Suu. Ila. Immaqa aamma ukua siuatta immaqa sumi najugaqarfiginikuusimasaa soorlu oqaatsut allallu immaqa ila uani eqqarsaatiginerup ila nunaqavissut takornarissat angallassissappata. Ila ekstraqalaartuaannarpoq immaqa tassa aajukua siuama najugaqarfikuat immaqaluunniit. Immaqa oqarsinnaavunga ekstraanani tassa aalajangiisuulluinnaqqissaartarpoq taanna. Takornarissat tusarusunneq ajorpaat makkua ukiut 2000 matuma siorna pisimasut soorlu immaqa Dorsettikkut uani najugaqarnikuupput taakkua atuakuttoorsinnaavaat. Suu. Googlemut kisianni pisariaqartitaat takornarissat tassaavoq soorlu ullumikkut qanoq inissisimavisi politikkikkut, ullumikkut qanoq isiginnittariaaseqarpisi uppernerup tungaatigut immaqaluunniit qanoq inuuriaaseqarpisi, meeqqasi qanoq atuarpat. Tassa tamakkua takornarissat tusissallugit pisariaqartinnerpaasai. Taakkulu tassa nunaqavissuulluni tassa akineqarsinnaasutuat ila. Allat akisinnaanngisaat. Taamaammat pingaaruteqartorujorujorujussuuvoq taanna nunaqavissuunissaq ila. Taavalu tassani aalajangiisuupput nunaqavissut piumanissaat. Suu. Torrak, tassa imaallaat aamma taakkua inissilaarpagut. Yes. Aakatta qujanarujussuaq, suli aallakaatitsivugut. Kisianni aallakaatitsinerit tamaasa ilanngutassiaq qulequtalik Terlinga takusartussaagatsigu. Taakkua tassa taakkuupput ikinngutigiit sunngiffimminni assigiinngitsuni sumiiffinni naapinnerminni annissueqatigiittarnerat qujanarsinnaasoq eqqarsartitsilaarsinnaasartorlu. Kingullermi Terlingakkut unnuk kulturisiorfik qilanaartuutigingaatsiarpaat. Ullumikkummi taava tassa unnuk mannami taava januaarip imaalinerani qanoq eqqartuissappat. Uumaak. Aamma tusarpiuk? Suna? Paatsiveeruttuuseqqasut inuit. Ila. Tassami assersuutigiinnarlugu. Massakkut taakku qinikkatik pillugit. Aamma tassa qineqqusaalerpata, aamma taakku toqqat qineqqeriarlugit. Aamma aallaqqaataani massakkut sutissarsiorpoq. Ukiorparujorujorumik taamaammat. Kaavia, assakaasut suli kaavippoq. Allamut. Ja. Taanna ilikkajuikka aammami inuppassuit ilaa imaakkami. Aa, uanga taanna qinertagara tassa qinertarpara. Tassa taamaattarneqqaarussasoq suna pillugu ilaa tassa atassutaagama, atassutaagama. Ei. Atassutaagama, atassutaassuunga, imaluunniit siumutoqarama uanga tassa siumukkuussuunga. Taamaakkaluartoq ajorilerunikka, ajorilerunikka, ajorilerunikka. Allatummi ajornaqaaq. Nunarsuaq nunarsuaanngallartillugu immaqa suli aamma partiiliornissamik allamik aamma eqqarsaateqalereerpoq. Kiisa demokrati eqqarsarnarsiuk immaqaana demokrati nasuiagassaraluarput pinnaallunilu qinngasaarunneq. Ilaa. Aa, taamaappusi, taamaappusi. Taava soorlu massakkut qineqqusaagalerunik. Ukua illuatungigut imaapput, imaapput, imaluunniit naalakkersuisoqatigiit imaapput massakkut paarsaarlutik ajortartaakatersulaariarlugit. Ilaa qanoq uagut nuliariikkaluarutta soorlu taamatuusassuaq. Soorlu asersaatiinnarlugu pissuserssuit katersoriarsinnarlugit aamma alerlagit. Ilaa. Masiginnupajuppa. Naamik ingasalaarami. Tassami. Uanga iluamik eqqarsassaguma allaanngippoq nunarsuarmi imaluunniit Kalaallit Nunaanni pinnguartarfinni annerpaamik. Tassami. Tassami Tassami ilaa naalakataaginnarnerup kinguneri, kamma. Isiginnaaginnarpugut naalakataaginnarluta, ingutsiinnarluta maani oqalukkutta, soorlu aapinga Brugsenequlaa, tappikani Kalaallit Nunaat aaqqinneqartarpoq. Kisianni immaqa tappikani ilaatigut oqallippallaanngikkaluarlutik allagaqaaseriarlutik ilanngussisaraluarluni. Aamma kusanartarsuarnik angussissagiga. Immaqa aamma tappikkut inguppaatigut tassami taamatut. Takuaatigut, takoreerpaatigut, isertunga takoreerpaat. Tassami inuiaqatigiit taamaalisoornikuugatta ilaa. Massuarujulluta nuanniilliorulluta akornatsinni taamaaliorutta qulliunerusunullu angussatit. Facebookikkut akerartuulerutta taakkorsuulilu. Ilaatigut politikkiunnaarluni inuttarsiuinerujorujussuaq. Assut. Politikkerugulluunniit tassa qanersualaarneqarpajuttarpoq ullutsinni massakkut. Ilaa, aatsaat iluamik massakkut qaammat naalertoq. Aatsaalli januaari massakkut 17-inngussuuvoq, 20, 18-inngussuuvoq soorlu aqagukkunni ullumikkut. Suli tamaat oqinnaarnarseqqaasap kaapajaarluta. Ilaa. Suutaaruteqqalluta juullikkunni. Mamakujuttuuteriarluta ukiutoqqakkunni qummoortartuuteriarluta illinnartuinnarmeeriarluta massakkut sinneraaliut illigukkiartuaasoq, ilaa. Juullikkunni kusanaratta, kusanaratta tussaasiuvoraam tassa perortarnera ingereerakku. Sapaassuit peereerakkit. Juullikkunni mamakujussuarnik nakkaasimaarluta suutavaanniilluta ukiortaaminngaanniit suutavaannigulluta. Aa, onaamma. Ilaa. Qaqajaalersuit tamakku ilaa. Uanga assersuutigiinnarlugu 200-artartumik qummoortusigama. Juullikkunni mamakujuppallaarluta, misukujuttorpallaarluta. Ukiutoqanngitsoq, ukiutoqqami atunngitsoriarakku. Tuniniaannarpara kunngit pingasumik arlaannaasiit pisattanik puigoriarlugit qummoortartussaammat. Utertiinnaqaluakka. Ilaa. Tassami. Malunnarnerussammat qanoq uannut. Ilaa. Uanga aamma tassami aasarumut qummoortartunik pisigaluarama. Eqqarsaatigalugu qanoq aamma. Seqinersuaq kaaviinnartoq qanoq aamma. Takuuk aammami imaapput. Juullilermanaasiit massuarrapput, uku pissakittut ikiortigit, taakku pissakittut ikiortigit. Uuma inuit tamatta silattuaqiuitsugut ukiut tamaasa juullertarput taava tassunga katersisaa. Tassunga katersisaa. Pissakittaraluartut tassunga katersisaa toqqortuilaartut ukiut tamaasa juullertarpoq. Pilissuaq taannalu pilersoq. Kaattorpassuit imaattussappugut, imaluunniit saqqummerissapput, imaluunniit ikiuiniarpassuit saqqummerissapput. Soormimi ilaa imaaliinnartaruni. Soorlu massakkut januaariuvoq, ilinniartitilereerniartaa ukiut illisaanut, sipaarneq qanoq iliortarput. Nå, massakkut decembari, massakkut decembari. Aap, tassami decembari tungaanut. Massakkuminngaanniit ilinniartitilereerluta, imatut sipaassuugut. Okay, isumaqatigiippugut. Ilaa. Immaqami aamma uanga. Kulturinatsimi qanoq taamannak. Arlaanni Brugsenip eqqaani maani. Ulloq ataaseq periarfissaqartitsisaq illoqarfioqeqqani. Sipaarnermut ilinniartitsillugu. Ilaa. Aamma suli. Oi. Takulerpunga uanga ingerlaqqittariaqarpunga. Skål, nuullugu. Nuullugu. Soorlu taamania. Naapilaarlutit nuanneqaaq. Ilaa, qangami taava, tulliani. Naapeqqilaarta, tulliani. Amistituneraluaqaaq, suu. Ajunngilaq. Arlaannik nerinngilaataaluunniit naapitta. Aa, taamaliussuugut maanilaarluta tuttaqaannarneq. Ilaa. Ukua illit atuarunnanngilatit. Aava, arriitsuaqqamik atuartut. Tamakku ajornartorsiuteqattuppakka. Takusut. Ilaa. Ila terlingakkulli aasiit nuannivipput. Nå, qaammammut naalerpoq. Facebookimi quppernerput aqqutigalugu Aakattamut apeqqutit nuannerpallaaqaat uterfigeqqilaartariaqarpagut. Ilanngulluguli eqqaalaassavara 1717-imut aqqut 2 allallugu suli SMS-ertoqarsinnaammat kiami taava unnugu januaarip 26-ani 25.000 kronit eqqussavai SMS-erluarisi. Aakattak, Facebook opdaterilaariarakku aallartinnitsinninngaanniit allassimasut amerlilaarsimarpasipput. Una Facebookimut titariarutsigu Louise allassimavoq: Aakattak, Hotel Arcticimi aammalu Hotel Ilulissani suligallaravit inussiarnersoq sullarissoq saaffigiuminartoq. Maqaasinartarputit, taamaalluta aasiit tusaarumaarpugut. Tusariasaarumaarpugut inussiarnersumi Louise Jacobsen. Takkuat. Tassa amerliagamik ilaannaat tigusariaqassagut, aajuna Larissa aamma allassimavoq. Larissa Broberg. Kammanga Aakattak, jokkipalaatit nuannertuaannartut. Qanorooq tassa. Asukiaq uanga tulluunnersut maani oqaatigissallugit kisianni joke uanga tassa imaattoqarama humoreqarama taartorujorujorujussuaq. Aap. Uanngaanniit taarneq. Ilaannikkut soorlu eqqaasaqaraangama jokipalaarsuarmik tassa nassittarakku. Okay. Naluara assersuusiussanerlunga, asukiaq. Ja, tassa piumaguima aamma piffissaqarlualaaleriaruk Facebookimi qupperneq iserfigaarlugu allattut arlaqaalukkamik. Ja. Akerusukkukku akiumaarpatit. Ja. Kisianni aajuna aamma ilanngukkusussinnaarpasitara Anders Samuelsen allassimavoq. Aakattak takugaanni inuunera atorlara pinngortisaasimanera pillugu eqqaanngitsuugassaaneq ajorpoq, natermilu atuakkat inussiarnersumik Klangi. Sunaana. Taava tassa Andersi atuaqatiginikuugakku Danmarkimi, Kalømi, Sproghøjskolemi. Taava kalaallit nipilersugaat ataaseq sunaanerpoq niaqunnut ikuallannikuugami qarasannut nippulluni. Tassa taannarsuaq tusaqqoornikuugakku taava Andersi illarnarisorujuugami, taava CD-mik nassaarinikuugakku taava tassa taanna atortaratsigu soorlu feesteraangat. Taava una natermik atuakkat eqqaamanngikkiga sooq immaqami oqassajunnarsivoq. Ila. Suu. Imaassinnaavoq ikku allatani nangikkaa. Aap. Unaana aamma torragivallaaqaaq videoarannguaq naluara nipaqassanersoq tuulaassavara. Aa, okay. Okay, imaattuinnaavoq. Susutinuna uani? Tassa uanga ima anguniartartorujuugama assorujuk, piffissaqarnerit tamaasa. Taava ilaasukassaakka uanga, tassami ila anguniaraangatta qinertaratta nipaarulluta, ilaannikkut tassa en time nipaarulluta. Taava tassa nipaappallaaleraangatta takusuusaartarama tupatsinniaannarlugu. Aap. Ainga, ainga, ainga. Taava qinilertaramik ila. Taava akiniartittunga tassa. Aap. Jenni. Takkuat nuannerpallaaqaat. Una Kaaluima pereerparput naanaja. Naa una iluatsikkusukkiga naamik oqaaseq paaserusunnakujusakkami. Oqaaseq tusarukku Kaalu suut eqqaassavigit? Ja, tassa taamanikkut Kaalu uanga atuarneq nuannarisorsuunikuunnginnakku sivisoorujussuarmik. Taava tassa anaanama taamaalluni oqarfigaminga aakatta arlaanni sammisaqalaarniarit atualaarniarit. Taava tassa atuarfiliarama taamanikkut siunnersuisartunut aperigami. Aana Sproghøjskole, okay, taanna tigussavara. Taava tassa isumaqarlunga kalaalersaaniarlunga Sproghøjskolemi tassani. Tikileriallarama kalaalerparparparujoq. Qallunaatulluunniit oqalunneq ajorpugut. Taava tassa Aanarsikkullu Najakkullu tamakkuulluta tassa takanani naapinnikuuvugut Puiunaattoq, taava tassa Kalømi staldimiittarpugut. Qitinni nalusuinnaalluta tassa qittattarpugut illarnartorujummi. Suu. Kalø. Suu. Aakattak issiaannarsinnaannginnatta. Isumaqarpunga allatulli aamma illit periarfissilaassallutit sukisaarsaalaarnissamut. Ikunngariarutta tassa sikkilerlutalu ipussaagut, aaniarit. Sukarunnartut tamaasa sukateriarsinnarlugit qiillaallariarluni aana sikkilerluni aallarpoq. Neriuppunga. Tallimanngormat isiginnaarsimavat aallakaatitarput. Taavalu isiginnaartunut, aatsaat isiginnaartunut eqqaalaarsinnaavara tassa, sekundit 30. Yes. Cykelissaatit tamannguat. Taava 30 sekundit qaangiuppata nalunarumaanngilaq qanoq isorartutigisumik sikkilersimanerit. Taamaaleriarluta iputsikkumaarpatsigit, qasseriarlutillu iporiarnitit apeqqutaallutik meterpointiluta aamma atuukkumaarput. Okay. Taava kingullertut ikunga periarutta taanna immikkut aamma ilisaritsilaarumaarpara. Una tassa nulstilleriarlugu. Op. Piareerpit? Ja. Tassa oqimaannerpaaffissaminiippoq allatulli. Tre, to, 30 sekundit, takanna. Qa, eqqaallaat. Qa, pani isiginnaarpoq. Assut. 15 sekund, affaannut killippugut. Tamannguat. 10 sekundit. Ni, otte, fem, fire, tre, to, en. Unipputillu. 390. 390 meterit. Taakku eqqaamalaassavagut. Anersaartulaarniarit iputtarfimmullu ikaarsaarlutik uunga allalaassavara 390. Tassa 30 sekundit ingerlanerinnaani Ilulissat tarringajappat. Ja. Aamma qatsut. Qatsut. Tikingajapputit. Uani aatsaannguartulli 30 sekundit, sekundit 30 ingerlaneranni aamma. Ups. Ipulaassuutit. Imaappoq, tassa amuneri, uuma ipuutaasannguit amuneri kisissavagut, qasseriarlutik 30 sekundit ingerlaneranni. Taakkualu meterpointitut atuukkumaarput. Ajunngilaq? Niutisiarlugu imaattoq, piumasaqaataanngilaq imaaliornissaq, qanoq tamakkiinissaq. Aap. Kisianni tassa iporiarnerit taakku apeqqutaapput, qasseriarnersoq. Yes. Piareerputit aat, qamanngaanniit kisitsisoqassooq. Ja. Nå, imaaliornikka. Imaaliornitit apeqqutaapput. Apeqqutaapput. En, to, to. Taamaattumik sukkasuumik taamaaliunnassuutit. Okay. Immaqa, ja, tassa inisseqqaavutit tassani. Piareeruit, aat. Aap. 30 sekundit, tre, to, en, takanna. 15 sekundit. Aqquti isigalugu. Ja. Naa, suli, suli. Fem, fire, tre, to, en. Tassalu. Assa. Uisumaqarluni punniarlugu imatut. Tassami taamaaliortoqarsinnaavoq piumagaanni. Kisianni iporiarnerit qanorluunniit naleqarsinnaammata. Qasseriarnersutit qamanngaanniit kisinneqarpoq. Taakkua ilanngutilaarumaarpagut. Taava. Assa. Qulingiluanik suli amerlanerusimaasuuppata ukioq inunngorfiit angusimassagaluarpat. 70-eriarlutit iporiarputit sekundit 30 iluanni. Taava tassa massakkuallartoq 480 point, 450 pointeqqavutit. Okay. Kakkaak. Kammalaat, aajuku arsaarannguit pingasut. 460-eqqavutit massakkut, oqarfigineqarpunga. Takutilaartigu, aappaluttoq una qeqqa, taassuma iluaneruukku. 75 meterpoint. Taava silataaniittoq aappaluttup tassa Qaqortoq Ilorleq, taanna 55 meterpointinik naleqarpoq. Qernertoq Ilorleq, 40 meterpoint, Qaqortoq Silarleq, 25 meterpoint, Qernertoq Silarleq, 5 meterpoint, taassumalu avataanerukku 0 point. Pingasuinnaat. Suu. Tassa aana naluara EM-ertunik malinnaatiginersutit, håndboldimi EM-ertut ullut makkunani. Aana titarneq tutineqaqqusaanngitsoq, imaluunniit tutigaanni tassa overtrådt. Uku marluk iluanninngaanniit qeqqanooriaannassavat. Imaattuut. Iluarisannik tassa, iluarisannik saaginnassavat aamma imaaqqarusukkuit. Nå, una qaanginngiinnassavara. Una tutinngiinnassavara una. Aa, okay. Suu. Aat. Ja. Siulleq. Ajunngikasippoq. Qernertoq Ilorleq, Qernertoq Silarleq marluk. Tassa imaappoq 10 plus 40, 50. 50 pointerputit uani. Taava taakkua qatillugit immaqa taava qassiuga. 510, aakattak 510-erputit uummaqa Kaaliinnaagassi, Kaali qujagisaq aamma 510-ernikuuvoq. Taava tassa imaappoq illit Kaalilu naligiippusi, tassa Kaali tallimanngormat kingullermik pulaartuuvoq. Tamassi 510-erpusi. Pilersimarpasi. Taanna misissuilaartariaqassavarput immaqa ilaa. Jaa. Ajunngilaq, issiavitsinnut uteriarutta kammalaat. Suu. Kiak. Kiak. Immaqami imilaariarutta. Skål. Skål. Aakattak. Ilulissat. Qanoq misigisimavit? Aa, tassa. Nuann', paaniillutit. Suu. Tassami, sumunnaraanni, sumunnaraanni Ilulissat. Tassami aakattammiuna. Ila. Qanoq misigisimanarpa tamaanga killilluni misiliilaarputit takuat? Tassami ila ukununnga sukkilikasiit ukua taavalu iputikasiit. Pikkunaattuulaarpara. Tassami. Iputit allat uanga atortarakkit soorlu. Aap. Meteri ila. Aap. Taakku. Suu. Tassa taamaakkami. 30 sekundit iluanni nalilersuisussaat taamaakkami. Kisianni taamaakkaluartoq 510 pointerputit, illit aamma pissaqartippatsigit soorunami. Qujanarsuaq maanga aqqusaalaarsinnaagavit, aajuna tiitorfik nillugivitsoq. Yes. Taavalu ukusartunnguaq. Taakkua tamarmik immikkut aqqusaap ilisarnaataanik laserimik graverernikuupput, tassa kiliornikuupput. Qanoq illit aamma tamakkulerisarputit. Ja. Qanoq taasarpa una gravering, lasergravering? Tassa taamatut kiliuineq. Kiliuineq. Ila. Suu. Laser atorlugu ikuallallugit. Ja. Suu. Suu, torrak. Ajunngilaq, atorluarniariit tassa takornarsinni angallassigaangakkit pinngortitamiikkaangavilluunniit tassa una ukusartunnguaq arlaatigut imaassinnaavoq pisariaqaleriasaartoq. Soorunalumi aamma tiitorfinnguaq una. Tassa taamaalilluni aallakaatitsinerput tamaanga killinniartaraluarpoq aakattak. Immaqalu tassa oqaannarutta siunissaq apeqqutaaginnalerpoq. Tassami ila siunissaq uagut massakkut soorlu assersuutigalugu nunaqqatikkalu Ilulissarmiut, nunaqavissut, imaattuliorpugut, selskabiliorpugut takornariartitsisut. Tassami atorneqarnerulerusulluta. Taavalu aamma ila una meeqqanut aamma siunissamut piareersaaqataarusulluta. Piareersaarusulluta aallartitseqqammerpugut. Tassa akisussaaffimmik tigusisariaqaratta. Oqarfigineqanngikkaluarluta. Tassa taamatut ila oqarfigineqarnissaq utaqqiinnaraangatsigu aamma siuariarunnannginnatta. Taamaattumik akisussaaffimmik tigusilluta Ilulissarmiut aasiit tassa aallartitsipput. Suu. Aakattak Carl Sandgren, Ilulissat, qujanarujorujussuaq unnuk manna aqqusaarsinnaagavit. Yes, uattaaq qujanaq. Unnummullu aallakaatitsinitsinni 1717-imut SMS-ertuni makitaasut. Ja, saqqummiutinnginneranni kajumissaarutigiinnarusuppara Facebookimi quppernerput, quppernitsinnut allalluni videonik qujanartunik nuannersunillu nassiussisoqarsinnaammat, tamanna periarfissaq atorluarisiuk. SMS-ersimasunilu makitaasut aajukua unnuk manna 1717-imut aqqut 1 allallugu makitaasoq tassaavoq Ortu Johansen, Tasiusaminngaanniit, tassa Upernaviup pigisaaninngaanniit pilluarujussuarit, 15.000 kronit eqqorpatit. 1717-imullu aqqut 2 allallugu SMS-ersimasuni makitaasoq taamaalilluni 15.000 kroniniittoq aajuna Gabriel Umaaq Qaanaaminngaanniit. Aana hule, Inughuit, pilluarujussuarit, illit aamma makitaavutit. Pilluaritsi SMS-ertunullu tamanut qujavugut. Ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut 2 kroninik tapeeqataavusi. Tamaanga killiinnartariaqalerpugut, sapaatip akunnerata tulliani isiginnaaqataaqqikkusukkussi isiginnaarniarisi. Tassani Nanortalimmi inunngorsimasoq, Narsami peroriartorsimasoq, maannalu maani Nuummi najugalik Lisa Maria Vahl maanga aqqusaassaaq. Akunneq naalluarisiuk, unnummullu qujanaq.